Heitä vaan. Nouda. Nouda. Hyvä poika, hyvä poika. Tuo tänne, tule. Tule tänne näin. Hyvä poika, hieno. Tuo tänne, mamma. Oi, täällä. Hyvä. Nouda. Tule. Tänne näin, mamma. Tule, tänne. Kiitos. Hieno poika. Hyvä poika. Hops. Nouda. Hyvä. Tuo mammalle, tuo. Tuo tänne, tuo. Tänne, tuo mammalle. Tänne näin, tänne. Tule. Hieno poika. Taitava. Hieno. Riittääkö? Hyvä. Ei sua tarvii enempää. Tää oli